Eben. Aschia anavon ei T2, il team da cuorsa da Trun, aunc mai staus tier la partenza el Le Mans Cup, ina seria da cuorsas internaziunalas. Suenter il secund plaz ella qualificaziun ei tut pusseivel. A quei gest a Spa silla pista preferida da Claudio Albin e Pieder Decurtins. Ab Runde 15 Formation, dann grün und Linie. Da muss der andere vor sein. Ja, wenn es grün vor ist, wenn er zieht, kann ich auch ziehen. Zieh, zieh mit. Okay, Chef, viel Spaß. Danke. Du machst das. Das machen wir heute. Ja. Per mei i cursas foss in brutal squetsch. Ad al Pieder sto ver quei squetsch, perquei che schon el buc motivaus. Allura mintga ton avon al start vein nus discussionau, nus mintga quel che gest, boah, jau less bugen che ti messas oz en auto, jau in sesez stess jeu buc ver quei grad ussa. Jau savess mai far quei, ja. Here comes Tony Wells then for Nielsen Racing, Pieter de Curtins for Hegerle by T2 Racing. With this music in the background, I'm confused. It feels like I'm at Le Mans. Here we go. It's LMP3s that will cross the line, obviously first, and Tony Wells gets a good getaway. Pieter de Curtins already losing places though to Louis San Juan. Oh. Lots of spinners. It's Team Virage and San Juan, I think, maybe involved in that as well. Absolute carnage at the first corner. Siat kilometers naven da Spa en Belgia, en Svizra a Trun Dervella. Cheu ei la basa da T2, nua che tut ha entschiet davon vegn onns, cu Claudio Albin e Pieder Decurtins han giu ina visiun. La causa da quell'entira historia, la pissiun, jeu sai el buc regurdar mei veta ch'jeu haiel studiau in di buc vida d'in auto. Also ten ei schon aschia che nus vein detg, nus lessen semplamein zaco saver finanziar nossa pissiun, saver conoscer in auto sin pista, mirar da tener ils cuosts aschi bass sco pusseivels. Cun quei vein nus emprovau da vender autos da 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 cuorsa. El davos ei propi iu per saver ir sez sin pista cun in auto. Ja. Quei è adina mo per quello. Grad cu vevan entschiet culla fitschenta vev'jeu fatg in film cun els dus. La sedia dalla fatschenta ei a Trun Dervella. Fa ina schein liug fatschenta cun autos da cuorsa para sco da trer raps da finiastra. En emprema lingia quei buc trer da fenestra, quei ha fatg ina buna investiziun che savess forsa sì, forsa vai era buc sì, fai nuot, lu vein nus giu nies plausch, nies uorden, vein viviu per zatgei. Naiv. Naiv es segir stau. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Sche nus vessen buc giu quella naivitad da baghegiar ina halla si Darvella a vender autos da cuorsa si Darvella. Quest ston esser naiv. Scho sainz buc far zatgei, sto setschintschar en che quei funcziunescha. Scho fa nigin carstgaun quei. Là sto schon dir, quest stau aber nies cletg che nus dus vein giu, nus dus studiein relativ cuort, figiein nus eine, figiein nus buc, Api sil pli bia dormin nus forsa ina nova Europa, quei rugalaus. Lez è schon schön. Also sche nus vein viu teniu ina schanza, vein nus adina yeah, priu ella, sofort. Yeah. Gnanc studiau grond. Gnanc studiau. Aber quels nus è vegnì bia en ella salata ch'ins aveva buca vegnì nopli. Oz lavuran dus mecanists en plazza cumpleina ella halla da T2 a Dervella. Lur pensum principal preparar igl auto da cuorsa. Ina Duqueine automotiv, 460 PS, 960 kilos, 250 milli francs. Per mei vesa igl auto nius ora empau sc'in salep. Quella maschina ei denton high-tech pur. Avon mintga cuorsa tschenta els dus mecanists en igl auto da cuorsa sil millimeter. Las indicaziuns survegnan els digl ingenieur da cuorsa da T2. In millimeter si ni giu sa la finala far ora diesch plaz. Bit, bit more, bit more. Stop. Perfect. Für den Fahrer ist das das Wichtigste am Auto. Ihm ist es eigentlich egal, wie das aussieht. Der Peder ist da sehr heikel. Für ihn muss das wirklich perfekt sein und, äh, und sonst äh, will er auch nicht fahren. Also Setup ist für Pieder sehr, sehr wichtig. Sper ir cuorsas tgira T2 els autos da clientella ed organisescha pachets dad A tochen Z per glieud che vul ir sin pista cun auto. Aschia finanzieschan els ina part dals 700 francs che cuosta per ir ina sesiun cuorsas. U culs clients, ni per ir sez cuorsas, T2 ei stedi sin viadi per l'Europa entuorn. Per sis dis vai oz encunter Belgia a Spa. Pieder Decurtins e Claudio Albin s'enconuschan e partan dapi buob lur pissiun per autos da cuorsa. Claudio ed jeu, nus essan complet auters tips, ha? Claudio? Yeah, yeah. 180 grad. 180 grad. Quest al sulet che ha giu la schanza che nus essan aunc adina vegnì da far quei uorden vegn oz. Yeah, yeah, schon forse nus mai aschi dit ensemen. Mai. Ed io sai buc, jeu vess fat cun tgi auter quei, jau crei buc. Jau crei buc. Savess buc cun chi. Perquei wenn nus ein num T2, nus ein ditg studiau esser sur che num lein dar. Il pli sempel è stau dus da Trun, T2. Questa è la historia dal Pieder. Lez è stau ina sera si Rueras. Là devi ina gada ina R1, ina disco. Allura co essas vegnì sin quei num? Allura eri tschun da Rueras. Allura quei è stau clar per il Pieder. Ja, ja, lu, nus essan dus da Trun, vein num T2 ed els eran l'R1. As tschun da Rueras. Ne, io crei T2 è exact num per nus, perquei che sco Claudio di adina, nus datti mo el duopac. Ni co dias ei adina, Claudio? Mo el duopac. Exact. Hey, Juri! Wie geht's? Hey, auf die Minute! Ha? Perfekt! Ferton ch'el team mira co dumignar tut il material sut tetg, tili Pieder o sin pista. Rouge, che è la più enconuschenta curva che dà insomma. A quei che ti vesas buc con teis che quei è, stas vegni giu a Reinigen. Si cheu hai dau bia accidents, bia morts. Emprovan adina da far pli e pli segir ella, aber me biaschias buc far scho prendi naven la fascinaziun da quella curva. Ad ei veramein ei adina puspei geil ira da dir quella quei nom dit. Ti es ius in quella volas mo quei. Quando vas en camp? Cheu meina sen cun 250. A ti las lur trappa, quei chi va so si, vegnas lu sisum, mo cun 240, schi, 240 tschun. Al circuit de Spa-Francorchamps va siat kilometers a train uaul. Ina ga ad onn ha la renomada cuorsa da Formula 1 liug cheu, el rest digl onn autras cuorsas ni trenaments. Sia arealas ei perquei che ner una, a quei dalla damaun tocca la sera. Oz ei emprem trenament per T2. Ei entir hardumbel da cuorsa alla tecnica ei quei che fascinescha Claudio. Nus essan da mirar ch'el ch'el seigi colligiaus cul fum endretg, perquei che senza gliez eis ei adina grev che sche il fum va buc, lu vegn l'Ena Sevilla schi gross. Radio check. Nein. Wir haben vorher probiert, es ging. Was hast du dann geändert, Nix? Radio check, Radio check. Jetzt ist okay. Geht wieder, wenn du rausfährst, pass auf die weiße Linien vorne, ne? Copy. Weiße Linie! Ja, fetg. Al belgies Juri Schlösser ei il manager da team da T2. El organisescha tut avon, duront e suenter las cuorsas. Pli baul figevan Pieder e Claudio sez quei, e sin cuorsas mavan ei mo en dus. Oz sen en 11, tschun mecanists e gidonters, in secund pilot, in ingenieur da cuorsa ed eben il manager da team. Wir machen das ja alles schon teilweise beruflich, aber teilweise sehr aus Leidenschaft. Und die Gruppe, die hängt so zusammen. Wir haben uns gleich gefunden. Und T2 ist, wenn ich das vergleiche mit anderen Rennteams, eher eine große Freundschaft. Ich bin für jeden da, also jeden Mechaniker, der Peter, Claudio und so weiter, alles, was die wünschen oder vergessen oder was nachgetragen werden muss, ja, das kommt auf meine Schulter. Also da bist du schon der ja, fast die Mutter vom Team. Wechsel? Ja, Fahrerwechsel. Nur Fahrer, ja? Ja, und Luftdruck und Temperatur. Durant ils trenaments datti plirs stops ella boxa per adattar igl auto ni brattar il pilot. Auto ist super, ja, wirklich super. Ja. Okay. Aber super gefahren wieder. Aha. Richtig gut. Also die 16 war jetzt nochmal richtig geil. Ja, danke. Wenn du mir das sagst, das Nee, nee, wirklich. Also, ist geil. Da ist keiner von den Gentlemans gerade so schnell gewesen. Nicht? Che Pieder e Claudio ein oz leu nua ch'igl ein ha da far cun massa buna glieud entuorn els. In decisiv Carlo Hegeli, fanaticher d'autos, client dad els, um da fitschenta ed el mecen da T2. Grazia a Hegeli es eni cursas ella GT3 avon dus onns. Ina classa pli aulta che quei chi van uss. Nus essan vegni cheu en ina causa che nus savein engraziar ad in Carlo che nus vessen mai mai saviu far, mai mo semiazi che schon. Ella GT3 gudogna els dus da Trun en lur classa renomadas cursas sco 24 uras Zolder, 24 uras Spa e 12 uras Hockenheim. Quist non de veseto quei schon co quei anci ten nus vevan nigina experienza sin quels autos null. Ad aschia ins ha naturalmein catapultà nus yeah, en outras sferas che nus fossen mai vegni, sche nus vessen stuiu far quei mo da nus, no? Aber ella hai muossau si puspei nus sco quei che nus essan. Nus vein vegniu la schanza da Carlo, Carlo ha dit nus mein en ella GT3, ni? Id es forsa jau che vess detg Carlo, nus vein buffà qua, nus vein mai fat GT3. E nus vein detg, hey, geil ir, hast che schanza che nus vein. Allora nus entschiet a luvrar vinavon ensemen cun el, che jau, che mechaniker. Allora quel giu da far cul Netzwerk, a quei es nus vegnì da metter si. Nus vein aunc oz, da quei onn 25 profitein nus aunc oz. A Spa ei oz il davos trenament avon la qualificaziun. Igl urari sto vegnir tenius en silla minuta. Ella boxa zappetschan tuts e spetgan sil Pieder. Wo ist denn unser Peter? Ach, zur Toilette, wie immer. Geht doch in 5 Minuten los, oder? Ist es nicht erst um 10? Oh, ey, wie ein Kindergarten, ey. Wollen wir nicht einfach ihn da so mit seiner Nase dazwischen rollen lassen wie der? Ey, jetzt ist zu spät. Jetzt halten wir fest und schicken ihn eine Minute später los. Guck auf mich. Copy, ADC, Kannst du schicken. Jau stun del ruasseivels, also ruasseivels forsa anoviars, aber endadens, je bui etter mai, aber nein, jau hectica mera schon buca schar vegnir si. Auter ter Pieder che va sc'in schelm cun pneus freids ell'emprema curva. schon knapp im Kies. Schade, Entschuldigung. Es ist leider eine Trennwand. Er steht im Kies. Erste Kurve Kies. Copy, copy. Bleibt er denn? Wo bleibt er denn? Er sagt, er hätte nur hinten drin gesteckt. Also einmal die Haube kurz und dann wieder raus. Von der Strecke ist zu nass. Okay, alles klar, komm. Haube wieder drauf. Lass ruhig angehen, neue Räder, ne? Entschuldigung. Jo. La Pieder lezza es fetg impulsivs, lezza avon la cuorsa ha aunc tschient caussas da far al tgau e al bia tut zaniu auter aunc. Jau emprova lu schon in temps da dir ad el da schar quei tot a casa, da seconcentrar effectiv mo sin ir cun auto. Io sun sco ella veta ei in riesig chaot, piuttost fetg nervus, aggressivs. Also sche ti vesesses mei auter, da messes ti. Io sun direct nausch. Aber io crei ti drovas ina certa aggressività per esser sperts schoc. Va quei buc. Pieder Decurtins ha entschiet ad ir cursas anno 1987 ella Formula Ford. Pel giuven da vegn onns, che era gia lu fetg impulsivs, veva tut entschiet in onn avon, cul veva gudignau ina concurrenza ed astgau ir treis dis sin pista a Monza. Là vai eu ün po d'enconuschent Marc Surer. Dal davos di van nus riu ir suenter, also liber. El mava davon, veva in func, jeu sun vegnius suenter. Quei ina runda miez bein. Alla secunda runda va lu empruvau in'autra lingia cul Marc. Havai mess quei auto mo miau. Quella han graz viu better, quei era in rest ni BMW 320. Suenter quei è stau gronda discussiun, quei n'è mai vegniu in, aber duas jamnas suenter è vegniu in in ina carta dal Marc Sura detg el vel sentiment ch'jeu voi talent. Io sun sperts ed io duessi empruvar ina gada l'Austria tiel Walter Lechner. Und das ist auch gut, den lu stau 86. Marc Basseng, lur ingegner da cuorsa, ei sez pilot da professiun ed ei staus campiun mundial ella GTI. Els dis da cuorsa ha el las sotas enta maun. El jema vida gl'auto e vid il pilot. Ja, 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 Du musst halt, wenn du langsam fährst, immer eindeutig fahren, dich halt für eine Seite entscheiden mhm. und dann einfach da bleiben halt. Ne? Ich habe gesehen, dass die schnell kommen, habe ich gedacht, ah, egal. Also, und noch etwas, Peter, das geht nicht, dass du so spät in das Auto einsteigst. Du musst da 5 Minuten, also ich brauche 5 Minuten, aber ich sag dir, nimm dir 10 Minuten Zeit, dass du in dem Auto ankommst, runterkommst. Das ist einfach Unkonzentriertheit und ähm, ja. Ich habe gedacht, es sei erst um 9, nicht 7 vor wahrscheinlich. Okay, ja. Check das immer vorher noch mal auf dem Zeitplan. Oh ja, giu onns ch'jeu era varga 80 dis ad onns in pista. Ch'jeu vivevel veramain quei. Ti has passiun, ad els vegn la pussaivladad dad ir si a Spagna, giu Barcelona ni a Dubai cun auto. Sche lu interessescha nuot pli. Lu dias ti secapescha, lu lu sun jeu lau. Dall'autra vart so dir passiun. Passiun è tgei è buc flot. Perquei che ti volas adina puspei seser en in auto, ti dattas tut per quei, ad eis adina mudregiaus en tia veta, ni? I cursas monta pels dus umens da 57 onns in'jamna naven da famiglia e lavur. Pieder meina in'agentura da segiradas, Claudio ha in'atgna garascha d'autos. Sche jeu mira l'entschatta, sco nus mavan entuorn, che nus fagevan tu, je na, questo è jau propi buc pli. Ad uss, jeu crei schon che mintgaton es el patratg ch'jeu je con di lein nus aunc far quei, con di lein nus aunc trer vinavon quei. Sai buc con di che nus fagein aunc quei. Also in quels moments è per me stau uon in per, perquei che ei iu aschi miserabel, ni? Ja. Ti Claudio has dit endretg, quels manaschis sco avon vegn onns fiessen nus buc pli. Aber schi va si aschi circa, sche lu savein nus aunc far forsa quei aunc plirs onns, forsa schein nus aber tuttenina oz ei bien, ne? La finala vai per da quels muments sco oz, al di dalla qualificaziun alla cuorsa. Ist fast Tradition. Wenn wir alles dabei haben, dann machen wir das am Rennwochenende. Il Juri es chi moma. El mira per nus. Sco camping. Mo buc lungurus. Ja, da habe ich mal mit angefangen und seitdem muss das sein von denen. Herr Mark? Ja, ich hätte gerne auch. Auf Brot? Ja, eigentlich lieber ohne Brot. Ich nehme es ohne Brot. Ich habe aber keine Kabel. Ach so. Okay, das ist natürlich dann schwierig, ja. Da ist, glaube ich, ein kleiner Löffel noch drin. Ja. Dankeschön. Ganz, bene? Lücke finden und angriffen. Suenter ils ovs cun carnpiertg vai per la ligiongia. Ella qualificaziun vegn mirau duront in quart d'ura tgi che va la pli sperta ronda. Il victur parta suenter il pli davon ella cuorsa. Pieder ha da far siu plaz cun 27 concurrents. Ja. Dann passt. Ja, klar, nee, natürlich nicht. It is an improvement, beg your pardon, 2:13.178 is Tony Wells' best time. Louis Saint-Jouin cannot find any improvement, so the gap slightly more than half a second now back to Louis Saint-Jouin. Peter de Curtins goes to the front row for Hegerty. T2 Racing, so we have a Duquesne. Mega! Fucking 300. Hey, Brent. Hey, super, super Runde, Selius. Ina casa iu si per nus. Ich ha trovau di, aber ich stau super. Scheia. Uè, collega. Hey, galera. Super. Danke, Mann. Aber wie ich den Peter kennengelernt habe halt und den Claudius sind halt absolute Enthusiasten halt. Ne? Die wollen einfach diesen Sport machen und die leben das auch, die geben alles dafür. Und das ist eben das, was in der heutigen Welt, was dann am Ende auch funktioniert. Wenn du für etwas brennst, dann zeigt das einfach, dass Durchhalten eben am Ende zum Ziel führt. Hey, jeu hai spitgau schi ditg sin quei mument. Hey, jeu quei l'entira sesiun no, Peter, l'entira sesiun. Ad oz ei stau geil. Oz ei stau propi geil. Hey, jeu creiel buc. Na, quei ei stau super. Els sun leds per tuts, per l'equipa, per tut quels che han luvrau fetg. Hey, quei ei stau geil. Cool. Allura che vus esses grad cheu, ne? Ballet. Super. Not even completed a lap under green flag conditions. Bien miez dalla cuorsa ei vargau, a T2 ei aunc adina sil secund plaz. 2.3 over Pieter de Curtins, who appears at this stage to have no answer to the pace of Tony Wells de Curtins of the Swiss outfit Hegerle by T2 Racing. Suenter in'ura midi pilot. Hat die Zündung ausgemacht! Fuck! Nein, nein! Ja, ist okay! Go, go, go! El sto bella box ei gartiaus. Suenter es el cletg buc da lur vart. La finala vegn T2 sil sisavel plaz a Spa. Hey, Marc, Das Ergebnis, hä? Danke. Hey. Juri, geiles Wochenende. Hey. Ha? Der fahren soll nach Er will nie fahren. Juri. Ich will einfach nicht fahren, ey. Danke. Peter, Gustav, cool. Bia safety car, ha? Ina aventura sei stau, en mintga cass. Amo ina conclusiun suenter quell'jamna culs dus da Trun. Esser naivs ei buc adina falliu. Io credo che quei ei genau quei che duess aber esser per bia glieud tuttina chi duessan buc studiar memia bia che fan sich. Simplamaing fai gerne. Ma chi chi sche bella quins fa. Zwar quins è vegn buon no trai che schon. Ja.